2026 cu zumh awk tlakmi sinak in teitu si hna usih timi tlangtar in Pathian bia chikkhat te i ruahṭi hna usih ti ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Luka thawngṭha dal 16 caang hra in caang hleikhatnak ah zumh awk tlakmi sinak kong a chim hi a Baibal in ka rak rel ta hmanh lai. Luka thawngṭha dal 16 caang hranak in ka rel lai. Thil hmete ah zumh awk tlak a simi cu thil ngan zong ah zumh awk tlak an si tawn. Thil hmete ah a hrokhrolmi cu thil ngan zong ah an hrokhrol tawn. Vawleicung thil tuah ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai? Khakha kan Bawipa Jesuh Khrih bia a si. A cunglei deuh kan zoh ahcun mirum pa pakhat nih a kut tang i a rianṭuantu pa kha phaisa tampi zohkhenhtu ah tawlreltu ah a rak chiah i cu a salpa nih cun mirum pa phaisa cu ningcang loin a hman. A zohkhenh ṭha lo, a fel lo, zumh awk a tlak lo. Tikah a bawipa a rak rat ṭhan lai kha a ṭih tuk, a phang tuk hringhran i thil ṭhalo hrokhrolnak dang a rak tuah chapnak kong kha Jesuh nih tuanbia bantukin a chimmi kan hmuh. Cu tuanbia a vun chimmi a donghnak ahcun atu i ka rak relmi te kha Jesuh nih a chimmi si. Thil hmete tiah a timi hi vawlei thil tinak si. Mah vawlei thil ah hin suingun chawva zong aa tel i cun taksa i kan kan ṭhawnnak, kan caan, kan thiamnak, kan talent, kan thil ti khawhnak zeizong vialte hi aa tel dih. Taksa sinak he aa pehtlaimi paohpaoh hi aa tel dih cikcek. Cu vialte cu Jesuh nih thil hmete zohkhenhnak hmanh ah zumh awk tlak lo nan si ahcun a timi nih khan a huap dih. Hi vawlei thil tuah ning a vun ti chapmi kha vawlei thil kong, hi vawlei cawlcangh ning kong a chimnak a fehtertu cu si. Cucaah cun a fiangmi a pakhatnak cu Jesuh Khrih nih thil hmete a timi le hi vawlei thil tuah ning a timi pahnih nih hin hi vawlei cung i kan ngeihmi chawva innlo mawṭaw an si zongah cun kan thil ti khawhnak, kan thluak, kan fimnak, kan thiamnak le kan thazaang, kan pum, kan zeizong vialte hi a huap dih timi kha a pakhatnak i kan fian ding ka duh ngaingai. Cu kan fian hnu ahcun a pahnihnak ah Jesuh nih kha kha bantuk vawlei taksa sinak i nan ngeihmi sinak le thil vialte kha zohkhenh ding ṭuanvo nan ngei e ti. Cu zohkhenhnak ahcun zumh awk nan tlak lo a si si ahcun zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai e tiah a ti. Hika zawn ah hin rumnak taktak a timi hi thlarau thil a si cang. Thlarau lei thil. Thlarau lei thil ka vun ti ah khan cun a vun huap dih ko lai dah tiah ka ruah. Thlarau rumnak kha rumnak taktak tiah a timi cu si. I fiang tein Jesuh Khrih nih hin taksa thil le thlarau thil hika zawn ah hin a ṭhen. Taksa thil ah khan fel te le zumh awk tlak te i nan um a si si ahcun thlarau thil, thlarau rumnak, thlarau laksawng zong kha pek nan si ko lai e ti khi a chim duhnak cu si. I taksa thil, taksa thil ti khawhnak kan neihmi kong i zumh awk tlak lo, bochan awk tlak lo in kan um a si si ahcun thlarau lei thil zong kha thlarau lei rumnak thlarau lei laksawng zong kha pek kan si lai lo ee ti khi Jesuh Khrih nih fiang tein a chimmi cu thlarau thil le taksa thil cu ai ṭhen. Sihmanhsehlaw taksa i kan fel lo ahcun taksa i zumh awk tlak mi kan si lo ahcun thlarau lei zongah khan a zeiti hmanh in zumh awk tlakmi sinak le thlarau lei i mingan teitu sinak lam kha a um lo ti khi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a sullam taktak cu si. Cucaah cun tuzing ah biahal kan duhmi hna cu taksa thilri ah zumh awk tlak na si maw? Na taksa thilri ah taksa in na tuah khawhmi thil ti khawhnak kongah zumh awk tlak in nang na um maw ti hi Jesuh min in hal kan duhmi hna si. Suingun chawva le leikap i zumh awk tlakmi sinak kong kha cu ka vun chim ti lai lo i tuzingka ah hin a bik tak in na caan na hman ning kongah zumh awk tlak na si maw ti hal kan duh hna. Na caan zeitindah na hman? Nikhat ah nazi 24 um i nazi 24 chungah hin Pathian biatak relnak in nazi zeizat dah na hman? Thlacamnak in nazi zeizat dah na hman? Pathian bia chimnak in nazi zeizat dah na hman? Ti kha kanmah le kanmah kan i hal a haumi cu si. Ka caan zumh awk tlak in ka hmang maw? Ka caan hman ning kongah bochan tlak ka si maw? Pathian hmaiah hin ka caan hman ning hi a ṭha maw? Ti hi kanmah le kanmah kan i check a hau ngaingai. Kei hi Bible rel hi Bible rel le Bible study tuah hi biapi deuh ah ka chiah tawn hi thlacam lei kap hi ka tha hi der ṭheo tawn. Kan nu hi thlacam lei kap hi biapi ah a chiah ve i Bible rel lei kap hi a tha der tawn ve. I tuni hi thawngṭha a rak ngaimi hna lakah hin Bible a rel ngai i thlacam lei ah a dermi nan um ve kho. Cun thla a cam ngai i Bible rel lei ah a dermi zong nan um kho ve. Cu bantuk nan um si ahcun kan derthawmnak zawn cio kha kan i hngalh i thonghnih kum 20 le kum ruk ahcun cu kan derthawmnak zawn cu vun ṭhawn deuh kan hau. Khaka zawn kan caan hman ning a dik deuh lomi kha vun sersiam le vun remh kan hau ti khi kanmah tein kan i hngalh hau. Cun a cheu cu thlacam le Bible rel in caan a pe bak lomi zong hi zumtu lakah kan um kho. Cu bantuk lak i naa tel sual a si ahcun mi vanchia hika i Jesuh Khrih nih a chimmi mi hrokhrol pa, chawkengtu hrokhrol pa he khan nan dirhmun aa khat ti kha chim ka duhmi si. Chawkengtu hrokhrol si hi ṭih a nung tuk. Taksa hi zohkhenh dingmi Bawipa nih a kan pekmi kan fimnak kan thiamnak le kan caan ngeihmi vialte ningcang loin a hmangmi zumtu hrokhrol si hi ṭih a nung tuk hringhran. Cucaah cun zeitindah na caan na hman? Upat awk tlakmi si dingin Bawipa nih aan duh lio ah nang nitin na cawlcanghnak le na thil tuahmi ah zumh awk tlak loin aan sertu thil zei bantuk dah na tuah? Zei bantuk nunzia ṭhalo dah na ken? Kha pawl vialte zong kha kan Pathian nih a kan cawh te lai. I zeitindah ṭha in na nun na hmang maw? Ṭha in kan pekmi thiamnak le thil ti khawhnak in na hmang maw timi kha kan Pathian nih nitin a kan check a kan zoh peng. Cucaah cun vawlei thil sining, vawlei kan neihmi thilri kan sinak ningcang te le zumh awk tlak tein a hmang lomi minung cu thlarau lei ah teitu an si kho lo. Taksa zongah teitu an si fawn lo. Cucaah cun thonghnih kum 26 cu teitu thlarau in siseh, taksa in siseh, teitu kan si khawh nakhnga nang le kei cu thil hme tete hi taksa thil kan caan hman ning le kan fimnak, kan thiamnak, kan sining, kan zeizong te kan hman ning ah hin zumh awk tlak si cang hna usih.